Thuchih bu 14 chang 34. Adih hin mihem nam khat achoisangin, chonsetnan mihem nam pumpi vetdan aumsah e. Masan, hitobang nikho pha eimusah u Pathen thangvah in um hen lang. Chule, hiche tuni Kuki History Channel nave ho jouse, nachung uva kakipana kahin phongin ahi. Tua hi mobile phone ho mangcha a, inam thu isei thei uva. Chujongle, hitobang channel kihong hoa kona hi thusoh lasoh ho het uva, ikhut phang u, in cheh uva kona, ideidei i comment thei uva, ideidei imu thei uva, ilunggel jong kimat thei ahin. Hitia ahin, hiche channel thu a kahin sei masang ahin, channel pilhing tah a soh theina dingin, tuni geiya subscribe in bol ho ahin, chule ahin ve jing ho ahin, nachung uva kakipana kahin phongin ahi. Chule ave lou lai hon jong, eimi population hijat hi alhunna ding banga lhuna imusoh kei uva ikhel thei ding uvin, subscribe bol lou lai hon neibol kit u hitin. Chubana, share, like ati ho khu, chu jong chu hin bol cheh uvin lang. Chubana positive comment ho ihin pe ding uvin temna kahin nei e. Tuni nikho a seinom chu ahile hin, ipi bola Kukite hi hibang sea hi mi vetda, mi noise ichan u ham tia le hin, lamkai ho kitah lou jeh hin, ajeh a Bible chang, Proverb bung 14, chang 34 a jong chun mun ahi. Kitahna kiti hin nam khat achoisang hin. Tuni nikho a hi ikitah lou jeh uva hi inam u hi dingdoh thei lou hin. Chule chonset in nam khat chu mi vetda da sui ti hin. Tuni nikho a amasan kana sei jitan, Kuki Inpi in jong chonset ana bol in. Hiche chu song kiphutsa ibol doh u chu ahin. Ancestral land song chu. Hiche a kona chu mi vetda ichan uva, hiche a kona chu mi noise hung chan u hi. Ibol ding u khat Pathen chu jana neitah in bol leu hen. Hiche ama mina ikitep uva song phu ho jong chu, hiche huhna chun ihinkho ana phal ngam leu hen, mihem hijat jong thi lou diu. Lam chom beh a Meitei te toh kikhenna jong chu hung umdoh ding ahin. Ahivangin eihon kaloupi nau huhna in song katung uve ti joh, gal kana sat uve ti joh in song natung uvin ahile, tunia chu koi vetsang mala la, loupi mala la, mi noise, Kuki kasubi macha, Kuki foreigner, Kuki refugee, tia Meitei ten anop nop ma, narco terrorist tia ihou lou ahin. Hiche chu eihon min ihouna thei diu lampi chu ihin kihon u ahin. Gam neilou isodoh u chu, hiche thuchang khat lele a kona chu mi noise ichan u ahi. Ahijongle hiche thusim hung kiphoh ni le hin, Kuki Inpi te mitmona chu min ahin sei ding. Ahijongle ken kana sei tan, Kuki National Assembly in na ana kitong pa khu Google sa jong um jing nalai hin. Hiche hi koin jong anoimang thei lou hin. Hiche khu dindohna anei diu ahi katin. Chuban hiche song thah phu te kati jongle, koimacha akilodoh thei pon. Ajeh chu kei maimai, koima support lou hela, kipehdohna khat in boina ito phat u le kipedoh jongleng, eihon in kilhen ho lamkai kilou jeh chun, chu chu kaboldoh thei pon ahi. Bol jongleng thingnoi cha dotdot, inam sung uva thilpha bolna dinga guhcha dotdot kiti chu imacha jong kilolhing lou ding ahin. Tuni nikho a highway chungchang a thil hung kisoh pa ahin, chule sewer extension ahin, chubana Meitei te toh chemna ding pa ahin. Hiche hi Lamjathang in ivet dada uvin, keiin Facebook a jong hitin kana post in, two side of the same coin kiti chu ihi bou ve, KZC kiti jong kana ti pen. Ahivangin KZC le SoO ho toh MLA ho chu akidem thei nin, mipin idao a jongle amahon thilse chu aboldoh ji pouve tin, mipi hiltho dotdot, mipi kiphinphin mana mipi deitang doh thei lamkai kiti chu lamkai jong ahipon, lamting joh ahibou in ahi. Chule KZC kiti ho jong hi, hiche lamkai a kapang e tin jong kiletsah nan nei hih uvin lang, hiche lamkai a kapang e ti hin nangong u pusoi lele hih uvin. Chule hiche KZC kiti min mong mong hi nung jong nungjah tapou te hiche. Organization jong hi ihatna diu ham tia isem sem u hi. Ahivanga Kuki Inpi jong ana fail in, Kuki government ti jong leu hen, amihem kikhel lou chu, kikhelna kiti chu ibol doh thei chom lou diu hi. KZC kiti ho jong hi Kuki te hatna ding ham itiu hi. Ahivanga chu ihatmona diu bep ma chu organization kisem sem ngai pon. Meitei te toh kichamna ding, ipi muna lou ding, hicho dinga chu eiho organization sem uva lamkai, hoimacha ipui thei lou lamkai, Manipur Inpi sunga ile puilut diu, jachat ithohsah diu, mi noise ithohsahna diuva lamkai kilhen uva, hiche Kuki te thalheng heta KZC ipom pom sang uva chu pom da ding hin, meeting abol got u jongle akap nom nom ikap diu, asuboi thei thei isuboi diu ahi tabou ni. Hiche kal a nampi kipalna umlou hi treason kiti chu, hiche nampi kipalna boldoh kiti ho chu Lamjathang in achanga anungjui ajo tho toh bol hin, amavang tua KZC kiti ho hin thingnoi ho protection na noiya, MLA ho tundoh ding deichatna a hitia kisaboi hiuvin, Kangpokpi a kikhopna ho jong chu koimachan highway hon ding jong atipon. Ahijongle amahon highway hon ding ti lungthim agel anei jeh uva chu aseu khu achom hin, mipin jong ilunggel kisei ji hin, ahivang mipi lunggel chu eiho sa movement kachepi ta, eiho news a dinga chu asei uva, ahivang central langa dinga ladoh u chu ahile hiche kaphal uve ti. Tua Kangpokpi a ni mipi consultation dungjuiya highway hon ding thu hiti khat ti kiti ho chu, hiche jou le nal a kibolna hi. Hiche chu chonset hi. Chonset in nam khat mi vetda asui ti pa hi. Tuni nikho a nanam miteu najou lhep nau hi, hiche kal a chonset hi umlou hi. Chule thingnoi ho jong general fund hin, ipi fund hin, highway compensation ho hin, ipi hin percentage ijat jat hi nathum jeh uva nakipe u hin. Chule nampha nakilah u jong umin, nampi mina extortion hi jeng hi. Ahijongle hin apha natohdoh diu ham, nakom uva meithal um ho chu nikhat le nampi meithal hi dam kiti hin. Ahivanga tuni nikho hin ikipalna dingun thil hi hiti boldoh doh uvin ahi. Hiche chujongle Saikul lang dunga jong village voluntary ti ho, gal laiya ahinkho phala hung kichomdoh ho, thingnoi hon ijep jiuvin mun dang dang a jong. Amaho jong unified command ti chu headquarter neilou jeh uva hitia hi thil um hin. Ahijongle hin tun namna u post ho chu hin dalhauvin, mipi lungmong ding hinam, hiche chu nahon nadet thei kit lou hi. Dalhauvin lang, gamgil langa camp kisah uvin lang umuvin, neh le chah a jong nathum uva le mipin hethem u hin, napeh diu hi. Hitia uniform kivon a training chai khat kiti chu na jong kitoh nom lou hi. Kei lha khat lha ni gal sunga kaum lele jong chu inchen jong hi kangap chat lou ahi tabon hi. Hiche chu amaho thisan a vei chu ahi tabon hi. Tun nahon jong kidecide uvin lang. Hitia vohkul a umdan a khat nin namat nom phat le namat uva, navoh nom phat le navoh u chu nameithal chai lou um am? Nansu ho lah, natahsan san ho koma jong ken kilut uvin lang. Aboi ni le najat le nanam a dinga hoilai lai jongle nagalhun thei thotho ahi bou ahi. Hiche gomtah nakikilbeh dan dan uva, front line phatah a nanga uva, thingnoi ho nung sung langa deidei kibol bol thei u. Nangho langa hi thil jouse natin uva, hahsatna thoh uva, gentheina thoh u chu nanghon command nanei lou jeh u, camp nanei lou jeh u, headquarter nanei lou jeh uva nathu koiman lah lou hin. Chuchu nakigel doh ngai in. Training chai khat hi a, ithisan a, hiche chu meithal chai bou chu abeh a le, jong kei a, nam natoh ding lampi um in ahi. Chujongle, tuni nikho a kasei nom chu chuchu ahipon. Delhi langa che thei thei ho bou hi, nadei dei nan kibol uva, thingnoi lah a jong, mipi lah a lha ho hin, mipi natoh uva, chujongle amaho lungneo neh dang ahipoi. Kalamkai ho thu kanit hih uva le, ka inchen kalou chen kivetpeh pouvin tin, ti ho hi alungneona pen u chu hi. Ahin, i thingnoi lamkai ho hin, kasam ne lou a, jat le nam a dinga kihasilna neilou, organization a dinga kihasilna neilou a, achapang ho le le hi Bible atusah uva kihasilsah u tam. Chapang hon la, hiche lamkai ho defection bol ding anom pouvin, lamkai hon la nampi defection ahi ti bol bol jing hi. Amavang, chapang ho jouse hung khahdoh teng le, nikhat le nachang uva lamkai jong nahi ding u, nachang uva rifleman jong nahi ding u, nagamsung uva na umlou thotho diu ahi bou ahi. Hiche video kan sem ji ho, thu kan sei ji ho hi, kajih le le kho gih ji a le, hitia hi video kan sem ji hi. Hiche channel kabol ho jong hi, sum lon ahipon, nampin phatchomna dinga, nampi a dinga, thil khat seilou a kho um ji phat le, seina dinga hiche channel kahon hin, kahon sot ding katahsan pon. Hiche ahi, mipi voice angaichat phat le, hiche lai a ipi nabol uvem, khonung chan gei a imu ding uva kan sei ji ahi bou ahi. Tuni nikhon, SoO group ma um ho, nangho SoO extension sanga thupi jo chu, nampi machalna ding pa ahi bou ahi. Union Territory with Legislature tiu lou ha, same government mama, Manipur government noiya umna ding mama chu, nasei u achom, natoh u achom nahi uva le, chuchu chonset nahi. Hitobang nachonsetna pau hin, mi noise, mi muda, mi vetda, ichan nau hi. Tuni nikho a, state delte kahiuve, Union Territory delte kahiuve tia, icha lou, ihol phut toh kitoh lou hel kiti chu, hichu min nuisat diu chu la, business ahi bou e, ti diu hi. Mipin thisan atua, til atua, nei le gou atua, ahivang eihon langa khu, ale langa khu ipi gabol jiu ham. Mipi thalheng hi jiuvin, mipi thu sei diu lou ham. Tuni nikho hi, government nin nangho hi nasel sel ding u. Government joh chu natahsan uva le, kicheh chet in IRB ham in convert kit hichai hel uvin lang, na movement u jong ngah un lang, keiho kisurrender kahi tauve ti tam. Kisurrender la nahi pouvin, mipin la gam adel in, nangho la asuboi in napang lang kei uvin, kei le le ham kahi pon. Chule muntina mi jouse phun ji hin, KZC kiti min jong hi, koimacha hiche lamkai kahi tin, imacha hin bol hih uvin, nangho dinga thil danger tah ahi ti bou ahi. Tunia muthei tah a thil kibol pa hi nahon jol le nal a nasei tuh tho kit diu kiti chu hithei lou ahi tabou ahi. Chule thingnoi jouse jong na lamkai ho chu jui thei, jui thei lou ham? Chuchu tuni nikhon nahon kikhol uvin lang. Ajole amaho jeh a hing dan in kingaito hih uvin. Mipin na vah u ahi bou ahi. Mipin na support u ahi bou ahi. I gamsung uva thisan avel a lon ding pa hi kidei lou ahi. Naga gal jong chamna umlou lai hi. Mo thip a thip jeh a Naga te meichang in aphah lou neo se aphah a, thisan eiho le eiho kah a lhung hi. Tuni nikho hi ipi isol eisol lou diu. Mipi la thanom nalai a nahon hiche movement pa thasetna a thil nabol pau hi ipi toh halbeh thei ham? Meichang a lenna ding mong a len a len eiho lah a mama hung thah chu ji hi. Hiche kidei lou hi. Lunggel joh hi sao tah a kinei a, na thina diu lhankhuh thuh tah a kilai tabang, kum 2 lhingset lhankhuh kilai tabang nahi uve. Hiche Pathen thutan bou kingah ji ahi bou. Ahilou le mihem in isei dinga lom khat um jeh a kisei jin. Hiche tuni nikho a kathusei hi na ngaida thei uva le, nangho thilbol pa chu mipin avet nom nam, mipin angai nom nam? Kangpokpi resolution natiu chu mipi min nam? Nahon English newspaper la napeh u chu um hin, eiho het dinga nahin phondoh u chu um hin. Separate administration movement toh popular government form na ding jong kimat naisai lou. Movement kiti chu struggle hin, kiphin, kitom, galsat hin, galsat behi la chu movement kiti thei lou hin. Highway hon ding kiti ho hi akikhah asa hondoh kiti chu movement a sim ding ahipon. Akihong khat chu kha ding joh chu movement a jao hi. Tunin gamtum kadal uve iti uva, phai sunga konin hung doh uvin, Meitei te kasat ding ahi, hiche te kasat ding ahi, ti la nasei pouvin. Pathen lungset in hitabang gal hung um in, kikhinkhanna hung um in, idalhah lal jouse u ihin dalhah uvin, gal chu hung um tai. Ahinla gal suhtang na ding, gal suhtang ding chu akideimo ahipon. Ahijongle Meitei te toh angai ngai a chenkhom kit ding kiti chu, mi ni chan a inuisat diu tam. Masanga police a promotion ho jong chu nageldoh thei lou ham? DGP jong ho hiuva, officer on special duty tiuva, achuma chondoh u chu la Pi Doungel jong. Chule IPS officer tampi ho jong hoilang lang gei uva. Amaho a Colonel Nectar ho chu pension ta chu. Chu chu Operation Command ho a Manipur government dei dei a kitun thei chu. Kli Khongsai ho Tripura lang alhut u chu la. Hiche jou a hi Manipur government noiya ipi ikineppi diu o? ST quota jong lam chom chom a amahon fill bol u chu la. Mark percentage ho 80% aphah jou hi a le ST quota ho nalu thei lou ding kiti ho chu. Chuchu quota umlou ma. Ipi bol a eiho MLA hi pa chu thupi sah u ham? Ei kiding le kiding lou le angaina a chu MLA chu mi kai ding ahi bou ni. Tuni nikho hi ichonsetna pau hi nampi suhset hin, mi nuisat channa u hi. Chonset lah lah a len pen chu min mipha kilhendohna ding. Eihon meichang power hi a MLA in kitundoh uva, vote capture le bol uva, booth capture le bol uva, election kichai phat le kijam tet jiu. Meitei te lah ngan ngan a ina kisel jiu. Kangpokpi le Saikul, Saitu kiti ho deh deh chu. Ipi bol a phaisung bou a min in sah ham? Eihon democratic election cha jong chu ahina bou a chesah lou chu min phaisung a in kisah ding hi. Tuni nikho hin ikisem phat hiuva election um kit hen lang ipi ti doh o? Nomination chu thingnoi ho koma ibol kit diu chu la. Hiche chu kidei lou pi chu me. Alui ho mama tua nasotdoh, panna bei ho sese hi sotna dinga hin hung kipei kit diu hi. Chuchu mipin jong kidei lou pi chu. Rome sepai te kipoh tabanga hin nampi napoh u hi. Gamtum chu imuna diu chun kipei lou chun, nipeh lut nom lou chun, nipeh lut uvin lang, nidal lut tho jong le chun, loi le bong in nihoi lut tho jong le chun khoh poi. Ahivanga chu Meitei te lah a ihoi lut kit got nau chu. Hichu chu hi a ithei dem? Mipi kinom lou hi. Tuni nikho hi Meitei te lunggel jong hetsa ahi bou e. Amahon phaisunga veng chu jat, aphung jousen veng ikisem u ahitai. Thil chu jat ho chu Manipur budget in kum 20 in hiche tobang mama chu thah asah got u jongle asahdoh jou lou diu thil ahi tapon ahi. Tunia MLA hina pa ho hi alen a alen hi. Meitei government hi sulhau te ti jongle inop lou hi. President rule hung um kha hi. Amaho le amaho kiboi jeh a. Hiche tundoh kitna dinga hi pola kisah boi diu ham? Kum 30 MLA nahi sang uva chu tu chunga hi sum namu joh diu chu. Ajeh chu Modi hung ding kiti hi Manipur a government map ho vet u hin. Hiche state hi BJP in rule abol in, hiche Congress in, hiche AAP hin. Hiche Trinamool Congress hi. Hiche khu mi na vet ahi bon. Manipur a itile BJP majority hi a government kiform thei lou ham ti. MLA 10 ho hi. Kum 20 MLA nakai sang uva tamjo sum chu nakipe diu hi. Ahivanga hiche chu nalah diu ham, nalah lou diu ham? Nadei uva le kilah tang. Pathen in lampi chom in inampiu hin huhdoh nante. Amavang hiche chu naneh u chu kum khat naneh diu ham, ipi tin naneh diu ham? Amavang Pathen lunghanna pa chu naneh diu chu nangapchat uva le nabol diu hi. Tahsa le lhagao a sum deite mong mong hiu. Alam lou hi la MLA, put kep chala kai geh agu ho. BJP a hung kai ho. Pastor hon jong ipi nasei uva? Bharatiya Jesus Party. Min Christian te suhgenthei thei a. Ahi chopi chu lolhinna maicham nagasem uva, natao khoh khoh kit. Nache dau le kichai. Thutah le lhagao a Pathen hou lou te hi ichan ding uva lom tah ichan u hi. Ahijongle hin, hitobang MLA 10 ho hi Pathen in eipeh u jong ahipon. Mihem in nampha kilhen ho hi apanna ding jong um mong mong lou hi. Government na form theina ding uva jong KZC ho hi nahon tenggol a nanei u hi. Hiche a tenggol galhun a le nahon nalhun jiji u hi. Hiche a chu thil natum u hi. Nangho dinga nakiselna u chu Pathen a kisel jong nei pouvin, thingnoi ho a kingai nahi pouvin. Hiche nampi machalna dingin MLA chu natup uva le chun, tuni nikho hi nampi machalna dinga na natoh diu ahi. Meitei te toh umkhom kit ding, government semkhom kit ding. Hiche chu nampi natoh ahipoi. SoO extension kiti jong hi nampi dinga natoh ahi naisai pon ahi. Hiche thingnoi kiti hi chomkhat kikisel a movement khat kinei ahi. Hiche movement chu service ahipoi. Hiche chomkhat na dinga mipite puina dinga sacrifice ana kitong ahi. Chuchu eihon nei le gou lamna a inei uva, Kukiland don talou hela, thingnoi lamkai jousen khuisat soh kei u. Hiche chu eiho dinga Kukiland tam. Ijiteu MLA, isopi ho MLA kaisah uva, chowkidar service geigei a insung mi nantu kiti chu kivaipoh neu se jong boi ahi tapon ahi. School khat na principal pan jong chowkidar ho cha jong asol ngam lou ta chu. Ajeh chu thingnoi mite insung hi chu. Hiche tabang chun ipi igam sunga chu na itoh doh diu. Aneo pen hung len ding kiti ho chu hithei lou hi. Ichihna uva na itoh diu. I qualify dungjui uva na itoh phat diu le bou, igam sung uva hi khantouna um ding ahin. Tuni nikho movement mina hi thil le lo tampi kilamdoh un chu koima cha jeng se poi. Ahivangin movement pa hi ahina bangin tol lhung uve. Union Territory with Legislature he tiu chu tuni nikho chu kum hijat in sepsah kit uva ipi so uvam? Popular government kiti chu Union Territory hung dohna ding ham? Hinai sai lou hi. Press jousen jong iboipiu, eihon min hibanga iboipiu a eihon donlou kibol doh uva le chun India sung pumpia dinga kidah um pen nam nahin so diu ahin. Hiche sang chun KZC jong hi nungjah ta hih uvin. Hoimacha ilhut thei lou, Meitei te toh ichen khomsahna ding mamau boldohna dinga chun CSO kiti jong hi semkhoh angai poi. Imacha umlou hi laitai, mo jeh jeh a imu phai lou. Government kihoupi ding hol jongle amu lou dinga khobol ding ahi bou. Tunin thingnoi kiti pa hi service ahipoi. Nampi a dinga kahinkho kaphal hi. Nampi a dinga hinkho iphal a atung tamtah tah imu. Hiche hi nangho jong habitual nahiu ahitai, chuchu nangah u ngai ahi. Gamsunga number 4 nei ho jong addict. Kani lei bol ho jong addict. MLA lamlou a tet ho jong addict. Mipi chunga don le kai tamtah tah bol ho jong addict. Addict ngen, addict ngen hiu. Kuki CSO ho jong jouse addict. Press list nan bol ji ho khu khat in sei in titi ta nan sei jiu. Lungchang a kon jong hilou. Meichang na kipesah u le, na kiha silsah u le, cha chung chomdoh ji bep ding ahi. Hitabang dinga chu CSO hi khoh ngai. Nampi lheplhahna dinga hi CSO hi khoh ngai pon ahi. Tuni nikho CSO kiti ho jong service dan a ngaito ding ahipon. Philanthropic. Ong lai khat. Eiman na pha toh ding, inei igou, ithisan itiu, podah a tohna ding ahi bou. Hiche tuni nikho hi service nahol uva le Kukiten sum kinei lou pi chu. Manipur government mama in sum nan pe diu. Loan a natong nahi nom uva le. Hiche chu kihet diu. Tuni nikho hin Kuki sunga hin CSO, KZC, jat chan gei phauvin, ahivang nampi a dinga tong jong chu um pouvin. Mipi adadoi a hei chavai, adadoi a pui chavai. Hitabang bep chu hi bou uvin ahi. Tunin, soh ho jong phaten, lunggil tah in ngaito ute. Kuki land chu nadei mong mong hih uva le, surrender kibol tauvin. Manipur government a konin nahon nadei dei kilah uvin. In mun lou mun kidalha jouse jong khu naho chang uvin lang, nakijoh thei le kijoh uvin lang, nachen thei thei in cheng uvin. Tuni nikho a Lamjathang hibang sei dou uva, Lamjathang toh thakhat na nakilhon thotho. Chuchu jachat um tah ahi. Chule mipi ahilou lou a bolpa hi naho jong addiction hi ngah uvin. Jouse addict, extortion addict, power akile lam tah jahpa kiti addict hi. Phai sunga kona ichopal jiuva hin puidoh u chu Pathen ahin, Pathen lunglhai in, lunglhaina a nai toh ngai ahi. Ihouin sung uva Biren jong ipuilut u ta. Taona jong manpeh u ta. Meitei te thaban chopna a jong Pathen houpipi jao. Thaban chopna khu amaho dinga religious festival ahi bou. Lai Haraoba a jong sum itheu. Lampi semna dinga pandit ho, pastor ho khel a iman chu. Ichopal jiuva hungdoh itauvin. Tuni nikho a hiche tabang nung vetvet nalai ho chu nanampi dinguva panna umlou nai tapou ve. Tuni nikho hi aseipa hi kasei khel pon. Atong ho natoh khel u ahi bou ne. Mipi min nalou a na kitong kiti pa hi nahon kikhol uvin. Facebook, WhatsApp, social media ho veuvin. Thusoh akale akalou ngan ngan ibol doh ho lele chu iti kisei sei da. Min nagot poupou le namah u. Nahon le thilse nabol bol u. Tunia nachalo nathilbol ho hi nampi a dinga machalna hi mong mong da hi mong mong lou dem. Sum idei uva le phatea sum ikithum diu ahi. Ipi bola chu Union Territory with Legislature tiu jo. Hiche chu jat dang ten ihin noise diu pa chu kinom lou hin. Min Kuki te hi Mizo te, lamkai ho jou a Mizo te iti diu pa hi kinom lou hin. Hiche ding a hi video kan sem hin. Ihoulim ho jong besah thei thei kan besah ding. Hiche nampi sunga thutah sei hen lang, tabang thusei jongle chim um behseh in. Thil jouse ichim uvin. Meitei te toh thah a chen kitna akile akalou a ibol diu hi. Tuni nikho a nahon sum namu ding man uva chu thil nabol pau hi. Hichong chu chim um tah ahi bou ne. Mipin nademna pau hi nangaichim lou uva le nahon jong nabol thei thei bol uvin lang. Natha nom nom in that uvin lang. Nahol nom nom in hol uvin lang. Achaina le chun naho lele mi that thei, naho lele mi gih thei, naho lele mi sopi man lele thei nahilou dan u chu, nahon nabol bang bang uva chu mi sopi natoh khah le nang sopi, mi kho natoh khah le nang kho, mi ji mi cha natoh khah le mi insunga kana le nang insunga kana lhung thotho. Hiche chu akidei poi, athu a isei tho u hi. Hiche chu naicha ikom uva hi. Kitha kipat kiti ho hi, kitha kimat kiti ho hi inam sung uva ihin patdoh a le atuh tang ji umlou hel hi. Hiche video melse tah kasem hi. Hitabang thil melse tah ilah uva lhun ding kadeilou a kasei hin. Kei jong kahinkho lhung keiya nampi nangaichat, kikhelna, nampi nangaichat, thutah sei kiti pa hi chepi dinga kakilhen ahi bou. Kalubu a meichang 10 kaplut jongleu chun hichu kei dinga ka Pathen natoh ahi bou. Hiche kikhelna lamkai ho nanatoh u hin nakhel uva le kikhelna hung soh ding ahi bou. Chule gamtum mu phat u le dictation a MLA nomination abol bol lou ding te jong hi na umsah lou diu. Election kiti chu uncontest appointment kiti khatcha um lou ding. Hiche chu ibol thei diu, hiche chu apply bol thei lou uva le tu jing a jong koimacha gam tuma kivaihom diu adei khatcha um lou hi. Meitei te toh ichen khom mama u chun nom ja dan a hung um ding ahi bou ne. Ivaipoh pau hi aval behseh tai ti kihet u hitin. Mipi isei thei lou un. Alainatna pau hi Pathen kom lhung thotho ding ahi nikhat le. Pathen in chance neipeh u hi. Hiche pa ikihet u hitin. Chule mipin hiche video ve a dih sei usin, igamsung uva kikhelna um thei dingin thutah asei in tiu a, kichatna um in atiu le, an ngol in taona in neihin geldoh uvin. An ngol a taona hin thil nasatah abol thei hi. Tao maimai ahipoi. Pathen in ave jouse lungsunga thu sei hen lang, chule ijat le nam uva dingin kikhelna, Satan tiltol, Meitei te tiltol, government tiltol lai umna pau idalhah theina diuvin phattheiboh peh tauhen. Kakipah e. Nam mipi hin Kuki State lai, Three Bill lai, Sadar Hills demand lai a pat in politician ho le nam sepai hon mipi government koma akiphinsah jiuva, amaho in achaina le mipi donglou a government toh compromise ngen ana bol jiuva, solution kichehna umkhalou hi akihen, tuchung hi i ahung tidem ti hi nan donbut thei diam? Tuchunga masanga tabanga kiche mama ahile kei lamkaina itham diu chu asei ta. Separate administration chu koi lam sei nam, koi lam itam, mipi lhempong te, kilhempong te. Separate administration, lhangsam hon, nilamkai jun kati hi. Nilamkai jun, hoilanga um ham, tunia jong khat beh thu nasei mo ham. Ipi dinga thu sei lou ham. Nangho nahi ham, separate administration tia sampho. Hoilanga um ham, mipi kijon le makai tang u. Mipi nalamkai teng ule, asang aja khangthah, thisan tahsa aphaldoh ding, kei jong khangthah tamtah jong aum e ti hi separate administration sampho ho hung kipan un kati hi. Chonna kanei hi, hung kipan un. Nakipan doh lou lai sengin separate administration ijat in declaration bol jong leu chun ahom kiu ahi. Ahom kiu ahi. Khangthah akum akum, akhang akhang a ding ho hi lhem tapou te. Kahung lum jouse hi, hoilang ham khat lhut diu jong nom u kahe. Ajo lang teng le ipi ham hin sei diu kahe. Ahivanga ken tuni chan geiya kan vo, kan to, kan sei. Pathen in nampi ngailutna dinga eiseisa in, ken vang tuni chan gin vision jong kanei poi, lhagao a kona thilpeh jong kanei poi. Koimacha phung le chang in jong hiche sei jong ati poi. Amavang ikhangthah ho, tunia chate naote atamjo pi ma kho ding gelna kan sei in. Keima min ahile Lamneikim, Kuki Women Organization for Human Rights a member kahi in, jing nikho date 6 September 2025 rally ding chungchanga hilchetna themkhat kahin nei nom e. Mipite ho koma kahin sei nom chu ahile, jing rally che ding thu hi mi tampin thil chom chom toh imehbeh un, adih in KZC le SoO extension thu jeh hin, hiche jeh a hi kibol ding dan in isei un. Hinlah hiche toh hin kimatna imacha anei poi, ti chu kahin hilchen hi henlang. Chule hiche rally ding hi Biren audio leak chungchang thu a tuni chana thutanna dihtah aumlou jeh le PUCL te report thudih ahi dungjuiya government in tuni chana justice eipehna diuva kigong ahi bouvin. Chule separate administration ti chu Union Territory with Legislature lhangsapna dia Prime Minister pa visit masa ngeiya hi bol dinga hi hung kigong ahi. Hijeh chun kanam mipite ho jousen hiche rally kigonga hi tomngai tah a, hangsan tah a pan hung la cheh dinga tem ahiuvin. Achaina pena kasei nom chu ipi ham tile, rally phat dang dang a ina bol jing sang uva, jing nikho a rally ibol ding u hi nasatah a inampi uva dinga ga hin sodoh thei ding rally hiding ahi jeh in, nam mipi te ho jousen jing nikho a hi i rally ding u hi gelkhoh cheh a hung pang dingin avel vel in temna kahin nei e. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ Prime Ministerꯁꯦ ꯃꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ expect ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ He should apologize to the people of the state.